kasi ng opisina na isuspendir ang Sa penalidad taho kang mga isyu sa war on drugs, palagis man subot ang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata sarong miyembro kang Naga City Police Office positive sa pinagibong surprise drug test. Pista kang Jesus Nazareno sa siyudad kang Naga matrayumpong natapos seguridad na mantinir kan mga otoridad. Bangkay nin sarong lalaki na diskobre harani sa Sarong Falls sa barangay Kabutunan, Lagunoy, Camarines Sur. Nameplate ceremony para sa Naga College Foundation College of Teachers Education Department as in graduating class council. Naging matrayumpo. Diyos Marhaina Banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Kanakalihis na Lunes, ginibo ang surprise drug test sa mga personnel ka Naga City Police Office Headquarter. Ini para maaraman kung igwas sa mga ini ang nagagamit nin illegal na droga. Sa resultang nagluwas, may saro subuot ang positibo sa nasabing drug test. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa paagi kang impormasyon na nakuha ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, spokesperson kang Naga City Police Office, halit sa Intelligence Unit kang NCPO, kinumpirmar ka ini na may sarong miyembro kang Naga City Police Office ang nagpositive sa pinagibong drug test ka nakalis na aldaw sa gabos sa personnel kang Naga City Police Office Headquarter. Ang nasabing pulis sa day pinagsabi ang pangaran asin ranggo ang tatawan ng 15 dias para i-contest ang nasabing resulta kang drug test. Ngayong umaga, nagtanong tayo sa opisina na may pasimuno ng pag-drug test. No? So, accordingly, may isang nag-positive and binibigyan siya or bibigyan siya simula ngayon ng 15 days para i-contest yung result. So, ibig sabihin, ang liderato ng Naga City Police Office ay hindi nagtotolerate. Siniguro man ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar na may magabat na padusang nagahalat sa sarong personal kang PNP na may involto sa illegal na droga. Yes po, pagka napatunayan po yan, magabat po yan. Actually, yung pag na-curtail lang yung privilege mo, malaking bagay na yun. So magabat po yan sa part ng isang personnel. No? So anyway, suffer the consequences. Mientras tanto, may mga masunod pang surprise drug test na gigibuhon subod sa mga police stations kang Naga City Police Office. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, huli kan pagpositibo sa pinagibong drug test sa mga personahe kan Naga City Police Office Headquarter. Makondusir subuot nin mas hararom na investigasyon ang PNP asin ang pagpapakusog kan counterintelligence kan PNP. Actually, personal personal discipline. So, ang pinaka-ginigibo talaga ang PNP is to counter-check. Siguro yung sa counterintelligence ng NCPO ay mas lalong paigtingin. Ano? So may mga additional or deep investigation pang gagawin dyan. Sa iba pang bareta, PNP Camarines Sur asin Naga City Police Office pareho ng preparado sa mga ilalatag na COMELEC checkpoints sa aldaw na Domingo sa pagpuon kan election period. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Christine Reyes. Pinag-activate na kasuod mga hapon ang PEMAC o Provincial Election Monitoring Action Center kang Camarines Sur Police Provincial Office bilang preparasyon sa election period sa January 12 aldaw na Domingo. Susog ka Police Captain Liza Jane Alteza, tagapagtaram ka CSPPO, 24/7 sindang mabantay asin nakaandam naman ang mga regular checkpoints na sa indang gigibuhon. Nagtaon naman ng instruction si Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia Jr. sa gabos na personahe kang PNP sa Camarines Sur. Mapaon po ang satuyang gun ban January 12. Pero kaso hapon, nag-activate na po ang satuyang NEMAC and PEMAC, kumbaga yung Provincial Election Monitoring Action Center. So ibig sabihin, in place na po talaga kita para sa paabuton na election 2025. 24/7 po kita magabantay talaga kaining sa election related na mga activities, and ang sa tuyong mga checkpoints po
in place na po and bako lang yan sarong beses sa sarong aldaw. Kumbaga, igwang mga regular na checkpoints related to this the election also. Yung ano ta sa bako lang sa kalsada, kundi sa mga activities na related sa mga ginigibok ang mga candidates for the election. Dapat na maging remind kami ang gabos na kapulisan kang sa tuyang Provincial Director Police Colonel Virgilio Olala Jr. lalo na didi sa Camarines Sur na maging kumbaga apolitical. Kasi yun talaga ang mandated sa amin eh. Wala kaming kikilingan na kung si Simon na politiko. Gabos pareho ang pagtaon ng suporta asin seguridad, lalo na kung sinda na sa mga lugar na nagigibo sinda ng mga kung ano man na mga activity related sa indang pangangampanya later pag nag-start na yung campaign period. Sa lado man, Canaga City Police Office, preparado naman ini para sa kick-off kan checkpoint sa maabot na Domingo kaibanan ng COMELEC. Pagirumduman ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, tagapagtaram kan NCPO, na makipagkooperar sa pulisya na yaon sa mga checkpoints asin ihanda naman ang mga kaipuhan na dokumento para dai maabala ang mga motorista. Magkakaroon tayo ng kick-off checkpoints. As to relocation, hindi natin alam pa. Pero sabay-sabay po yan ang alam ko buong Pilipinas eh, no? So kasama po dyan ang election officers and ngayon po, kagabi nga nag-remind na ang ating city director para sa gagawing kick-off ceremony. Be cooperative. Yan po ang solusyon para smooth ang dalagan kang sarong checkpoint. Yung hanaping mga documents which is may relasyon sa vehicle, sa pagkatao, sa nagdadala ng vehicle, paki-ready na po Kasabay kan election period ang pag-epekto kan COMELEC gun ban. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, ginibuman kan sumaagong aga ang Second Joint Security Control Center meeting na pinanginota ni COMELEC Officer Attorney Michael Julia kang Naga. Asin ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office. Kabali man sa na-atender iyo ang mga stations commander kang Naga City Police Stations. Representante kan Philippine Coast Guard asin Philippine Army. Ang nasabing meeting ang parte kan mga preparasyon para sa midterm national and local elections sa bulan kan Mayo. Padagot sa mga bareta, dai paggamit nin seatbelt nangingenot sa mga violation kan mga motorista kan nakalihis na taon 2024 sabi kan Land Transportation Office sa syudad ni Naga. Ang detalyes kayan aramon ta sa report ni Cristina Valenzuela. 921 ang nairehistro na violation pag-abot sa non-wearing of seatbelt kang taong 2024. Base ini sa datos na ipinalawas kang Land Transportation Office, Naga City District Office. Ini subuot ang pinakadakol na violation ka nakaaging taon. Nagpapanduwa ang unregistered o invalid registration na nakapagtala din 452 violation. Sa kabilugan, igwang 2,865 na violation kan mga bihikulo asin mga drivers sa syudad kan Naga ang nairehistro kan LTO kang taong 2024. Susug ki Ma'am Grace Rojas, ang head kan LTO Naga, naging halangkaw ang nairehistro na violation pag-abot sa unregistered o invalid registration kan mga bihikulo huli sa pinagkukondusir na continuous police operation kan Naga City Police Office. Naging successful man ang samuyang operation for the whole year of January to December 2024. However, medyo naglaylo kami paglaog kaining typhoon tang Christine na medyo naapektahan na marayan sa tuyang city, kaya medyo nagbaba man. Pero as a total frequently committed traffic as of last year, top notcher ang non-wearing of seatbelt, which is 921. Ang nag-ikadua is ining unregistered or invalid registration, that is 452. Halangkaw siguro ining samuyang unregistered because of OTBT na na pinag-initiate kan sa tuyang PNP director na si Erwin Rebellion. Ayo sa naging nakakontribute kang pag-increase man ka ini.
Apwera sa nairehistro na violation kada kaaging taon, may pagdagdag na 10.83% sa income kang LTO Naga kan taong 2024 base sa annual comparative collection kang taong 2023-2024. Pero so far, overall, 2024 compared to 2023 collection, igwa pagyari kaming increase na 10.83% sa total collection. Para sa GNN TV48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, ang gabos na barangay sa syudad kan Naga natawan kan LTO Naga nin libreng theoretical driving course kan nakaaging taon. Susug ki Ma'am Grace Rojas, head kan Land Transportation Office Naga. Si mga barangay na liwat gustong magkaigwanin libreng theoretical driving course, bukas man an sa indang opisina. Alagad ang prioridad nindangon niya na taon, iyo ang mga hararaning munisipyo kan Camarines Sur. Arog kan Calabanga, Kanaman, Magaraw, Kamaligan, asin Milaor para matauanin pagkakataon na makapag-avail kan libreng theoretical driving course kan LTO. Since magayon man, in fact, in the whole Naga City, na kapag naubos ko ning kuya na ning theoretical driving course ining whole city of Naga, whole barangay of Naga City, natapos mi ining matawan na ning free theoretical driving course. However, kung gusto ninda ngunyan mag-request giraray, pwede mag-letter lang sinda para makapag dumang giraray kami for this year. Pero ngunyang kayang taon, ang pinaka-main target me is the nearby municipalities of Camsur, arog kang Calabanga, Kanaman, Magaraw, Kamaligan, Milaor. Tanganing matawan mi mansinda sa mga barangays dyan in chance na makapag-avail ka ining libreng theoretical driving course. Pero ang kagayon ng kainita, because of our free theoretical driving course, dakulo nagpuko ang lisensya. Gusto sabihin, nahihiling mo kuyan mang kantaho na magkaigwasin ng lisensya, na mas gusto man nindang mamaneo sinda, igwa man sindang license. Sa pagbabalik kang Newsbreak, bangkay nin sarong lalaki na diskubre sa barangay Kabutunan, Lagunoy, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagkas pahog kan mga isyu sa warrant drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magitan. Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources
to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo! Buti na lang po, nandyan kayo! Congressman, pinagsubok kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagdas tao kang mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magiging Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sarong sensitibong video ang naglalakop ngunyan sa social media na imbuelto ang mga estudyante kan Camarines Sur National High School. Tulos man ining pinag-aksyonan kan eskwelahan sa pangingenot ni Principal Mr. Sulpicio Alferez III. Sa ngunyan, padagos ang monitoring as in counseling sa mga imbueltong estudyante, pati naman sa mga magurang kaini. Daiman nagpupundong pagirumdum si Mr. Alferez sa mga estudyante o kun isay paman ang nagpapalakop kanasabing video na punduhon na subot ini bilang respeto sa mga minor de edad na mga estudyante. Sa ngunyan, pigpoproseso iyan. Ultimately, matapos mi iyan kasi siyempre dapat ang itatao mi duman si tabang may permina yan mental health ang sabi ken apektado diyan. Sa ngunyan nakakunyan iyan, halos nagsurunod-sunod si mga activities mi sa mga estudyante. Pigbasa ko yan piga-handle mi iyan, lalo akang guidance office mi. Pati itong sa kaso sa drugs or sa marijuana, and then ini pang bagong ngunyan, piga-handle mi iyan in such a way na matabangan, pati nga iso parents nag-i-extend din kami ng tabang sa inda kasi syempre dahil pwedeng pabayaan, maski nga ni arugan ang sitwasyon, nasa education kami, dapat i-handle mi iyan, matabangan mi sinda. Ang pagkalat lang kaiyan is a crime already. Kaya bakong tama ako mga po sa mga estudyante mi, sagod si mga dating estudyante. Kasi nahihiling mingon yan, pati si mga dating estudyante nagpapasa. Sabi ko, baka alam din ninda aram na it is a crime now na maski nagpasa ka sana. Maski nga nag-like ka sana. Sa iba pang issue, matapos ang sunod-sunod na pagsuspindi kan klase huli sa maraot na kamugtakan kan panahon, haros nasa 19.5 na aldaw pa ang kulang kan Camarines Sur National High School kan taong 2024. Susog kay Sulpicio Alferez III, ang principal kan Kamhay, may plano na ang Camarines Sur National High School manungudigdi asin kang nakaaging December pinuunan na ang blended learning. Pinagsiguro man ni Alferez na bago matapos ang Abril, bago ang graduation, masusunod ninda ang 180 days sa paagi kan blended session asin ang pagkakaigwanin klase sa aldaw na Sabado. Dagdag pa ni Alferez, babawasan pa kan eskwelahan ang mga extracurricular activities kan mga estudyante. Actually, nagpuna kami kang December, kaya lang itong blended lang muna kasi kadakol pang dapat na ayuson, asikasuhon. So nag-start kami kang face-to-face kunya na January 4. Duwang sunudan na Sabado may mga activity kami, naka-blended na naman iyan. And then sunod ka yan sometimes before February or January 25. Igwa naman kami ng face-to-face. Basta hanggang April, hanggang bago mag-graduation, mau-comply mi ito. Kaya sabi ko nga ni, kaya yan na-negotiable ang 180 days. So, yan ang pigahabol mo na 180 days, dapat ma-complied ni iyan. Tangarig sabihin na kumpleto si sa moyang number of school days. Sa police report, sarong bangkay nin lalaki ang nadiskubre sa may sapa harani sa Bilog Falls, sa barangay Kabutonan, Lagunoy, Camarines Sur, kasubagong pagkaaga.
Mayo man subuot mapagbibistuhan sa biktima na an edad 60 anyos pataas. Kasumpay kaini, nangangapodan an MDRRMO Lagunoy sa mga nawawa ranin miyembro nin pamilya na tulos makipagkoordinar sa saindang opisina para bistuhon ang nasabing bangkay. Padagos pa sa mga bareta, 10,000 ang crowd estimate na nag-atindir kan subanggi sa pinagibong prosesyon kang imahe ni Jesus Nazareno na nagpon sa Holy Cross Parish sa Barangay Tabuco bago nag-agi sa mga pangenot na kalye kang syudad ning Naga. Higutman na binantayan kang Naga City Police Office, Public Safety Office asin kan Barangay Tabuco ang gabos na aktibidad kang kapistahan kan Jesus Nazareno kan suudma. Sa iba pang bareta, mga plano para sa taon 2025 asin mga naginibuhan kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative sa nakalihis na taon 2024, pag-uurulayan sa gigibuhon na Annual General Membership Assembly sa masunod na semana. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sarong semana na lang bago ang 37th Annual General Membership Assembly kang Camarines Sur Electric Cooperative 2 nagigibon sa JMR Coliseum sa January 18. Ang pagtiripon may obhetong iparam sa mga konsumidores ang naging operasyon, proyekto asin mga plano kang kasurekodos sa nakaaging taong 2024. Susog kay Mr. Rener Bukay, tagapagtaram kang kasurekodos, importante subot ang araw kaining pagtiripon tanganing may pagkaaram ang mga member consumer sa mga ginigibo asin plano kang opisina. Diiniman po si paagi kang ibatang mga membros konsumidores kung may mga concern, pag-abot sa operation, pag-abot po duman sa mga suwestyon na pwedeng makatabang para mas pang mapamarahita ang sa tuyang serbisyo, pag-abot sa kuryente na tinataota. Bukas man sa suwestyon ang kasurekodos sa mga konsumidores kung ano pa ang kaipuhan baaguhon sa operasyon kang opisina. Dakulban plano ang kasurekodos ngunyan na taon nagabos ipapaliwanag sa paabuton na agma. Pinaka-importante po ang sarong member consumer talagang obligasyon niya na mag-attender taon-taon annually kaini pong inaapod na Annual General Membership Assembly para maaraman niya kung ano po ang sitwasyon kang kooperatiba, kung ini po ba nasusunod pa si mga proseso pag-abot duman sa operation niya, kung igwa pa ba siya ning supisyenteng pundo para mapunduhan si pangangaipo pag-abot sa kuryente. Iyo po ini ang kaipuhan and importante na dapat po nag-a-attender ang sarong member consumer. Daiman mababa sa 6,000 ang crowd estimate ang inaabangan na maabot sa January 18, huli kaini andam man ang ilalatag na seguridad sa paagi kan Public Safety Office asin Naga City Police Office. Para sa GNN TV 48 Naga, Christine Alcanza Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, ang banwaanin Minalabak, tinambak asin syudad kang Naga ang planong tukdukan nin mga power substation ngunyan na taon para matabangan si mga existing power substation. Saro subot ini sa mga prioridad na proyekto kang Camarines Sur Electric Cooperative 2 na gustong hamanon para sa mas mahiwas na sakop kaini. Susug pa kay Kasurekodos spokesperson Rener Bukay, ipepresentar man ini sa Annual General Membership Assembly para sa pagpa-approve kang budget asin dagos marealisar ang mga proyekto. May mga target na po kaya kitang dapat igwa na kita ning power substation sa sarong lugar. Araw po kaya ning sa Minalabak, although igwa na kita dyan ning property na nabakal, kaya lang si construction na lang po kaya itong power substation, and si power transformer ready naman. Si yaon po duman sa pili, idadarata ito sa Minalabak. And igwa pa po kita idi sa may portion kang tinambak going to si Roma, another power substation po yan para maka-augment po sa existing na load kang 5 MVA power substation na yaon po ngunyan sa tinambak. Kaya iyo po yan si mga saro yan sa mga priority ta. And idi sa Naga City kaipuhan ta pa po ning mga power substation para matabangan po ining mga existing ta dahil dakulong po kay sinaglalaog na mga load. Gusto sabihon, kaipuhan ta pang mag-put up, dahil kita pwedeng magpundo sa pag-put up po ning mga power substations. Sa iba pang bareta,
Naga College Foundation College of Teachers Education and Graduating Class Council maugmang nag-atindir sa nameplate ceremony. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kenneth Del Mundo. Igniting excellence in pursuit of education, shaping minds and fulfilling purpose. Ina naging tema sa ipinagsagibong Batch Adhika nameplate ceremony kan mga 4th year as in graduating College of Teachers Education students kan Naga College Foundation sa MTV Criminology Hall kan nakalihis na aldaw. Presente sa nasabing seremonya sinda Dean kan College of Teacher Education Dr. Onward O. Ognita as in an internship supervisor Marlene Pasis. Highlights kan nasabing aktibidad ang pagdistribuer kan mga nameplates as in pagtaonin onra sa gabos na 4th year seated students. Para kay John Daryl Galicia, maugmaan sa iyang pagmati, ninhulita naabot niya ang saro sa mga steps para maging sarong para tukdo. Of course, I feel so happy kasi this is one of the steps na we take para mag-continue sa career of Para man kay Patricia Bernal, ang pag-handle nin man lain-lain na behaviors and attitude ang saro sa pinaka-challenging para sa iya. Handling different kinds of behaviors and attitudes kasi as a future educator, yun yung pinaka magiging mahirap na challenges na ma-encounter namin, yung mag-handle ng iba-ibang behaviors and attitudes. Of course, isa lang kami nasa harapan, tapos yung nasa harapan namin iba-ibang klaseng mga tao, iba-ibang mga beliefs and perspectives in their lives. Bago pagibuhon ang nameplate ceremony, pinagkondisir mo na ang orientation seminar sa mga teacher education students para sa mga dapat gibuhon, orag na ang policies and guidelines kan DepEd as in CHED, pagsinda na deploy na sa manlain-lain ng mga public schools para sa indang teaching internship program. Well, the objectives first doon sa morning activity is we would like to orient our student teachers who will be having their practicum for the policies and guidelines issued by the Department of Education in consonance with the CHED, no? What the students should know, why the purposes or the objectives or the goals of having orientation. There are policies and guidelines to follow, to be observed by the student teachers. So they should be oriented about that. Para sa GNN TV 48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samayang official Facebook fan page GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Number 3 kang Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagkas. tao ka mag-issue sa warrant drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha nung binabot pa sa lampas na magiging. Siya na anas tirong tubing kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin.
Papakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Tayo na ipagdiwang ang Pasko ng sama-sama kahit na sinuhok tayo. Sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan ngayong taon, isa puso natin ang diwa ng pagkakaisa, ang pagkilos ng magkakasama bilang isang komunidad at isang institusyon. Ang Pasko ay panahon ng pagtutulungan kung saan wala dapat maiiwan at ang bawat isa ay bahagi ng pagbangon at tagumpay. May this season inspire each and every Tiger to reach out to those in need, extend our blessings, and build a stronger NCF community and beyond. Together, let us move forward with a commitment that no one will be left behind. Let us ensure that every Inciano, Nagueño, and Bicolano is valued and uplifted. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Paskong may pagkaka